Thomas. Yn canfod. Ben Wyn. Wyn ymlaen a Sean Bradley. Bradley ar y cynnig cynta! Ac arbediad gan Alex Pennock. Y bêl fod feddi heibio'r postyn. A fi o bron I Sean Bradley. Roi'r tîm cartre ar y blaen. Nathan Wood. I mewn i'r cwrs Cosby. Yn canfod Effel! A peniad Effel yn cael ei harbed gan Josh Tibbets. Ond oedd hi ddim y peniad mwyaf glân, ond oedd hi ar y targed. A fi oedd rhaid I golwr Caernarfon ddelio fo'i. Alex Pennock efo'r gigol. No, Edwards yn colli'r bêl i'r Effel. Effel I mewn i'r cwrs Cosby, heibio I Simpson, yn tynnu bêl yn ôl! A Nathan Wood sy'n rhoi'r ymwelwyr ar y blaen. Y bêl yn disgyn I Caeon Effel a'i groesiad o yn canfod Nathan Wood efo neb o'i gwmpas o. Mark Little. Wood codi'r bêl tuag at Jojewski. Miles Davis. A Sean Bradley ni warchod o. Nôl. A Sean MacDonald. MacDonald o bell! A na Sean MacDonald ddal honna'n dda. A mi oedd hi ar y targed. Bosib bod wedi symud rhywfaint yn yr awyr hefyd. Da ni mewn i'r amser am anafiadau ar ddiwedd y hanner cynta. Ac mi oedd Gyd Donahue ar y targed. Ond wrth I Alex Pennock wthio y bêl I ffwrdd. Nick Pratt, y dyfarnwr yn dod ar 45 munud cynta I ben. Gosset yn dwyn y bêl. Yn canfod Ben Wyn. No Edwards yn carlamu ymlaen lawr y canol ac yn mynd I hun. A doedd Ergyd No Edwards ddim yn bell. Ergyd isel. O dros 20 llath. Yn fflachio heibio'r postyn. Thomas. Bron a chanol Bradley. Jojewski ymlaen at Ryan Reynolds. Reynolds. Tuag at y cwrs Cosby! A'r hogyn o Caernarfon sy wedi rhoi'r ymwelwyr ddwy ar y blaen. Trydydd gôl y tymor I Ryan Reynolds. Newydd ddod ar y cae. Ma Reynolds. A fe nath o'n fawr o'i gyfla cynta. I thought it was a really professional performance. We were really solid. I don't think they had many chances. And although we did accept they were going to have the ball once it certainly went to 2-0, I thought we were really solid. And more than anything, whilst our shape was good, I thought we put bodies on the line and fought like hell just to keep them out. Mae'r gol gymta newid pethau. Tymod, can cymeriad gyda ni yn ei cael un o ddau touches fan there. Pobl ddim yn clirio fo. Ond a nhw cymryd y cyfle yn dda. Ac tymod, yr ail un yn lladd y gêm dipyn bach. Tymod, os mae'n hitio 10 gwaith ar mae'n mynd hitio'r targed falle. Tymod, ar ei troed chwyth. A mae'n good finish. A rhaid ni just rhoi hwnna, tymod, ddim rhoi ar y tu ôl i ni. Rhaid ni dysgu yno fo. A just edrych gyda nhw mwy experience, just dipyn bach mwy hyder na ni. Yn y gêm ar ei cael gymaint o bêl yn nhw a rhoi croesiad I fewn, ond dyn neb wedi gweithio golgeidwad nhw digon heddiw. Ryan, ti'n gwybod yn union lle dwi'n mynd I ddechrau. Hogyn o Caernarfon yn dychwelyd adrai'r ofal ac yn sgorio gol holl bwysig pnawn 'ma. Canlyniad da iawn I chi Penybont. Yndi, mae'n result mawr I ni. I wneud beth da ni eisiau gwneud I ddod I lle fel hyn. Cae mae'n gret, conditions anodd, glaw bod dim, I ddod o ma fo, result o 3 points, mae'n masif. A oedden ni helpu efallai yn mynd o gael gol, siwr. Dwi'n eisiau siarad gormod amdano gol. Dwi'n eisiau hynna o rwlio faint o gwaith calad nath yr ogau gyd wneud cyn I fi ddod ar.